This is July 22nd, 1978. José Paná de Cobán va a grabar las palabras de Kekchi. Largo. Tinye k'a anaqwank. Piedra de moler. Ka. Tinye. Ka anaqwank. Tinye ka anaqwank. Canasto. Tinye chakach anaqwank. Chompipe. Tinye ak'ach anaqwank. Otra vez, chompipe. Tinye ak'ach anaqwank. Pégale. Tinye sak anaqwank. Otra vez. Sak. Es de pegar. Sí, sak. Sak anaqwank. Tinye Disminuir. Sak. Disminuir. Tinye sak anaqwank. Ya. Tinye ak anaqwank. Bótelo. Tinye t'an anaqwank. Foro. Tinye ta anaqwank. Mojado. Tinye t'aq t'aq. Otra vez. Tinye t'aq t'aq anaqwank. No anda bien. Tak tak. Tinye t'aq t'aq anaqwank. No lo botes. Mat'an. Okay. Ma una frase. mat'an. Tinye mat'an. Tinye mat'an anaqwank. Regalo. Tinye matan anaqwank. Algo ciego. Tinye sot anaqwank. Enrolado. Tinye bot anaqwank. Puente. Tinye k'a anaqwank. Nuestro. Tinye k'a anaqwank. Zafar. Tinye moqok anaqwank. Otra vez. Moqok Una moqok. frase. Tinye moqok anaqwank. Llamar. Tinye moqok anaqwank. Plantas leguminosa. Tinye aqal anaqwank. Cotuza. Tinye aqam anaqwank. Záfelo. Tin timboq anaqwank. Tinye boq anaqwank. Llámalo. Tinye boq anaqwank. Remójelo. Tinye tz'a anaqwank. Macho. Tinye tz'oq anaqwank. Sal. Tinye tz'am atz'am anaqwank. Otra vez. Tinye atz'am anaqwank. Rajarse. Tinye k'atzek anaqwank. Pregúntalo. Tinye patz anaqwank. Tin Pregúntalo otra vez. tinye patz anaqwank. Rájelo. Tinye k'atz k'atz anaqwank. Otra vez. Con Tin puente. tinye k'atz anaqwank. Otra vez. Tinye k'atz anaqwank. Llenar. Tinye b'ut'uk anaqwank. Llénalo. Tinye b'ut anaqwank. Tirar. Tinye b'ut'uk anaqwank. Tirar otra vez. Kutuk. Tinye ¿Qué? kutuk anaqwank. Otra vez. Kutuk. Kutuk. Tinye kutuk anaqwank. Ábrelo. Tinye cha anaqwank. Ceniza. Tinye cha anaqwank. Tinye poch'ok anaqwank. Tinye chapok Cucaracha. pachach anaqwank. Otra vez. Tinye pachach anaqwank. Tinye poch anaqwank. Ese es quebrántelo. Otra vez. Po poch. Tinye poch anaqwank. Tinye och anaqwank. Tinye ba anaqwank. Tinye pa anaqwank. Tinye tobok anaqwank. Tinye to anaqwank. Tinye top anaqwank. Otra Tinye top top anaqwank. Ese es púyelo. Tin- Top. To. Mm. Ok, otra vez. Púyelo. Tinye top anaqwank. Tinye k'a anaqwank. Amargo. Otra vez. Tinye k'a anaqwank. Piedra de Tinye moler. Ka' anaqwank, tinye taab' anaqwank, tinye tap anaqwank. Otra vez, congrejo. Tinye tap anaqwank, tinye yok'ok anaqwank, tinye okox anaqwank, tinye po Maltratado. ko ko tinye jo'b'il anaqwank, Maltrátelo. ma tinye job anaqwank, Hacer un Tinye hoyo. tinye jokop No, anaqwank, otra vez. tinye job ¿Cómo se dice hacer un hoyo? ah, hacer un hoyo, manu manu ki junaq jul, hop junaq jul, Sí, hop. hop Eso. junaq jul, hop, Hop. hop, Entonces, en la frase, hop, tinye hop anaqwank, eso es. tinye hop anaqwank, Sí. tinye jeb'il anaqwank, Vamos a hacer pi- picoteado. tinye kop kopb'il anaqwank, Otra vez. tinye kopb'il anaqwank, tinye kop kob anaqwank, tinye jeb'il anaqwank, tinye jeb jeb anaqwank, Otra vez. tinye jeb anaqwank, tinye cheb'il cheb xeb'il anaqwank, Otra vez. tinye xeb'il anaqwank, tinye cheb cheb anaqwank, tinye tz'ab'il anaqwank, Maltratado. tinye tinye job'il anaqwank, Maltrátalo. tinye job anaqwank, tinye tz'ab'il anaqwank, tinye tz'ab anaqwank, tinye chapb'il anaqwank, tinye chap anaqwank, tinye sib'il anaqwank, tinye tz'ub'il anaqwank, tinye tz'ub anaqwank, tinye b'utub' t'ub'il anaqwank, Otra vez. Levantado. tinye t'upb'il anaqwank, tinye t'up anaqwank, tinye esb'il anaqwank, tinye hitb'il anaqwank, tinye kab'il Otra vez. chiqb'il anaqwank, Metido. ch'ikb'il, sí, En la frase. sí, tinye ch'ikb'il anaqwank, tinye es anaqwank, tinye hit anaqwank, tinye chiq anaqwank, tinye kab anaqwank, tinye kab'lak anaqwank, tinye kab'al anaqwank, tinye puub'ak anaqwank, tinye puub anaqwank, tinye xpuub'ank xpuub'ank anaqwank, tinye puub'an anaqwank, tinye kab'l anaqwank, tinye puub anaqwank.